Dzień Jedności Kaszubów w gminie Wejherowo jest pięknym, wspólnym naszym świętem. Pokazujemy, że pochodzimy z różnych Kaszub, z różnych rejonów. Na co dzień rozmawiamy w różnym dialekcie języka kaszubskiego. Czasami utożsamiamy się z innymi trochę regionalnymi tradycjami, ale dzisiaj jesteśmy wszyscy jedną kaszubską rodziną. Ogromnie się cieszę, że Dzień Jedności Kaszubów możemy obchodzić w gminie Wejherowo. To dzisiaj gmina Wejherowo jest taką kolebką kultury kaszubskiej. Prowadźmy rozmowy, śpiewy, tańce, zażywajmy tabakę, pokażmy, że to jest nasze święto i my jesteśmy, jako Kaszubi, jesteśmy siłą. Dzisiaj przez jeden dzień serce wszystkich Kaszub bije właśnie u nas. Ogromnie się cieszymy, że mamy gości z całego województwa pomorskiego, którzy chcieli dzisiaj z nami pokazać tą jedność, tą kaszubszczyznę, tą kulturę. Gmina Wejherowo jest gminą nowoczesną, ale kładziemy duży nacisk na to, aby właśnie tradycja, nasze korzenie i język kaszubski były cały czas żywy, cały czas aktualny, czego przykładem jest dzisiejsze święto, zaangażowanie się wszystkich kół gospodyń wiejskich w to święto, występy naszych zespołów kaszubskich, więc Kaszubszczyzna, XXI wiek, idziemy do przodu, ale pamiętamy o tej naszej tradycji na co dzień. To było 21 lat temu nazad, kiedy w Gdańsku grupa działaczy kaszubskich uznała, że musimy mieć takie swoje święto i że to, co będzie nas gromadzić, to wydarzenie, które miało dla nas niezwykłe znaczenie. To wydarzenie, mocą którego wynurzyliśmy się z mroków historii. Dlatego 19 marca, dlatego papież Grzegorz, książę Bogusław i tak dalej, i tak dalej. Rok potem, w 2005 roku, Parlament Polski przyjął ustawę o mniejszościach narodowych i etnicznych i o języku regionalnym. I ta ustawa żyje już 20 lat. W tym roku obchodzimy 20-lecie funkcjonowania tej ustawy. Szanowni Państwo, ona ma przełomowe znaczenie dla nas, dla Kaszubów. To za jej sprawą te dziotcie, co mogą uczyć się kaszebskiego języka i być może nasz język nie zginie. Wszystko zaczęło się wiele lat temu. Idea Marka Wanto-Chrekowskiego, który zaproponował, aby Dzień Jedności Kaszubów rozbudować, rozszerzyć tę inicjatywę o właśnie wspólne wykonanie kaszubskiego utworu przez akordonistów, akordonistki. Po raz pierwszy jak spotkaliśmy się, to chyba było nas około 100. To było w Tuchomiu, koło Bytowa. No a w tym roku spotykamy się już po raz ostatni. Mam tą wielką przyjemność prowadzić to wydarzenie od początku i nadawać ten kształt tej części akordonowej. I nie ma co ukrywać, że gdyby nie akordony, to ten Dzień Jedności Kaszubów nie miałby takiego wydźwięku, nie byłby tak rozpoznawalnym wydarzeniem. Jest to po prostu integralna już część tego naszego wielkiego święta. Dzień no to wiadomo, powstał Tomasz Żurok Piechowski to wymyślił. I to, co ostatnio na Facebooku pisał, Tomasz, to był kiedyś, co to był? Komunikator GG to się nazywało chyba, nie? Co stacie, gadu to było, no. I on tam co namusił na mnie, chłopie, weź coś zrób łusę, to zrobimy łusę, to co może z tego bardziej windzę. No i dobra, no jem na zaczątku, my dalej, to co my tu zrobimy? Ja w kulturze nie robię, to co nic nie da pewno zrobić, nie? Ale on był tak namolny, ten Żurok Piechowski, jak my wiemy, że on namolny był, nie? No i to w końcu on mnie przekłynął, no i teraz co? Sion nowi, co trzeba wymyśleć, nie? I dziś tak, te rodnice, oni tak psioczą, że oni mają ten festynowy charakter tego Sionta, nie? No ale żeby to rozkwesterzać, co trzeba było wymyśleć? No to gdzie Kasiebi przejadą? No przejadą, jak my im akordeony dołożymy, tak czy nie? My im dołożyli akordeony,
taki złejści klimat, no żeby rozkłesterzać, od czego trzeba było zacząć. No i tak to się zaczęło, tak to się kręcało. Dzisiaj mamy to, co mamy, że na całych Kasiebach, nie to na tym festynie w Bolszewie, dzisiaj jak to nerdownice gadają, to najgorsi spotkani, bo dzisiaj w Bolszewie, bo tam ci festyniarze są spotykają. To nie prawda. Dzisiaj na całych Kasiebach przez to festyniarskie spotkanie można sobie cieszyć z tego, że mamy jedzenie do tych Kasiebów. I my dwaj z tego jesteśmy schęli, że tak to są odbiwy. A jeśli ktoś je procim, ten nie musi to przejechać, musi robić po swojemu, do czego zachęciwą. Czy my nie zaczęli tego 20 lat temu, to myślę, do tej pory, bo był taki festiwal flag pod Neptunem i nic bo się dalej nie zajęło. Jak ktoś rozumie organizować imprezę, ktoś mi dba o swoją kulturę i swój naród, tak jak my dwaj mieli, no to weszło tak jak weszło, że trzeba mieć przed tym jakąś jeść rozegrację promocyjną. Do tego były akordony. - 35 lat temu, w maju 1990 roku, Kaszubi po raz pierwszy mogli wybierać swoich reprezentantów do władz gminnych. Mocą rewolucji samorządowej, którą wprowadziła Solidarność, Kaszubi poczuli się gospodarzami własnej ziemi, Kaszub. I dzisiaj w gminie Wejherowo widzimy, co się stało przez te 35 lat. To jest inny świat. Potrafimy się rządzić. I pan wójt, i wszyscy, którzy go otaczają, i wszyscy, którzy tutaj rządzili, mimo przeciwności losu, mimo różnych pułapek, które zastawiała na nas historia, trwamy, żyjemy, z nadzieją, że przez następne setki lat tutaj będą żyli Kaszubi. Znakiem tego, że jesteśmy gospodarzami tej ziemi, jest ta decyzja Ministerstwa Infrastruktury, tak oczekiwana, tak również popierana przez uczestników poprzednich uroczystości Dnia Jedności Kaszubów i Zjazdów Kaszubów, że cała trasa na Pomorzu, od Szczecina do Gdańska, ta nowoczesna infrastruktura komunikacyjna będzie świadczyła o tym, że my, Kaszubi, przez wieki, w różnych momentach historii byliśmy gospodarzami tej ziemi i nadal się nimi czujemy. Trasa Kaszubska. Czyli trasa Kaszubska, droga, która wreszcie decyzją rządu została drogą kaszubską. I ona będzie podkreślać, że na Kaszuby jedzie się drogą S6, że można tutaj trafić i jesteśmy na ziemi kaszubskiej. Wszystko co ważne, co dzisiaj trzeba mówić o naszej kulturze, to jest oczywiście przede wszystkim język kaszebści. Żeby nasze młode pokolenie na jamlodze zna, uczyła się języka kaszebściłe, żebyśmy mogli mówić w języku kaszubskim, żebyśmy mogli wydawać literaturę, poezję, tworzyć muzykę, kultywować tańce i haft kaszubski, a także inne elementy kultury, które są częścią Kaszub. Słowo Kaszuby, książę kaszubski pojawiło się na Pomorzu Zachodnim właśnie 19 marca 1238 roku. To jest ten dzień, dlatego dzisiaj obchodzimy to święto, że wspominamy dzień, kiedy po raz pierwszy znaleźliśmy się na ławach, na mapach i w historii świata. Moją pełnomocniczkę pytałam, Karolinę Keller, ile mamy imprez na Pomorzu takich związanych naokoło języka kaszubskiego. Słuchajcie, około 1000. Czasami mniej, czasami więcej. Zobaczcie, naprawdę mamy z czego się cieszyć. Czy chcemy więcej? Pewnie, że chcemy więcej. Tradycyjnie jak co roku Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie podczas Dnia Jedności Kaszubów organizuje Ogrody Literatury. To jest taki projekt finansowany przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, który realizujemy już od kilku lat, a dzięki któremu promujemy twórców z terenu Kaszub. W tym roku mieliśmy to szczęście, że udało nam się zorganizować aż 3 spotkania. Na pierwszym z nich młodych twórców literatury z Kaszub Północnych reprezentował Mateusz Klebba.
Po nim spotkanie mieli młodzi historycy Michał Hinz i Adam Lubocki, którzy promowali swoją najnowszą dwutomową publikację Dzieje Kaszubów. Spotkanie i dzisiejszy dzień zakończyło spotkanie z Natalią Łapińską i Romanem Drzeżdżonem, parą autorów, którzy stworzyli abecydownik Kasiepści. Co się kryje pod tą nazwą? To jest taka nasza propozycja dla najmłodszych czytelników i ich rodziców, bo publikacja jest dwujęzyczna, polska i w języku polskim i kaszubskim, okraszona bardzo bogatą szatą graficzną, gdzie prezentujemy w formie krótkich żartów informacje na temat najważniejszych rzeczy kojarzących się z Kaszubami, czyli i Remus, i Majkowski, ale i Lubiana, i chaty kaszubskie. Można też spotkać Arkonę, bo to teraz taki modny temat. Nisko kłaniam się wszystkim, którzy znajdują czas, żeby przyjechać do nas, żeby poświęcić swój czas. To nie jest dzisiaj takie proste. Wielkie moim zdaniem poświęcenie, a przyjeżdżają tutaj ludzie z całej Polski. Więc my tym świętem promujemy nasze piękne Kaszuby, naszą kulturę kaszubską, muzykę kaszubską, nie tylko wśród nas, ale przede wszystkim wśród osób, które przyjeżdżają nawet z drugiego końca Polski, bo mamy tą ekipę bardzo rozbudowaną. W tym roku, jak zawsze, rozpoczynamy od kaszubskiego hymnu Feliksa Nowowiejskiego, czyli Kaszepści hymn. Potem gramy utwór Antoniego Peplińskiego, Żeby wrócił ten czas, utwór, którego jeszcze nie wykonywaliśmy. Potem również nowość w naszym repertuarze, czyli Sewca, taka poleczka dosyć prosta, harmonicznie i melodycznie, więc myślę, że przyjemna w wykonaniu dla osób, które niekoniecznie gdzieś tam bardzo profesjonalnie grają na tym akordeonie. I miks dwóch polek.